Kad Viagre nema, pokući ga vama, iz očiju moje žene bije neka tama. A neka sam, vjerujte, po tri puta mogo, ali šta da radim, sad sam iznemogo. Pričesto se uzvrti oko mene draga, ali koja korist izdala me snaga. Mučimo se tako po dva, po tri sata, tad od mene ona izađe na vrata. I nemoj me zvati, neću s tobom spavat, nećeš mene više ovako zajebavat. Kad ustanem ujutru, sa mnom i ne priča, ali šta ja mogu, odavno sam čića. Pa ja odem do grada i Viagru kupim, da vidite onda kakvu snagu skupim. Jedva čekam veće da u krevet legnem, pa da svoju dragu u naručje stegnem. Tada krevet kripi, po dva, po tri sata, ona ruke svije meni oko vrata. A ujutro ustane oko pola devet i kafu i doručak donese u krevet. Hoćeš da ti donesem ljutu šljivovicu, sva je razdragana, osmijeh je na licu. Nemoj ništa radit ti ovoga petka, pa ćemo večeras opet iz početka. A ja jedan slomljen, žuljaju me kosti, kad bi nam došli barem neki gosti. Ali mislim i dalje, kosti će me žuljat, dok Viagre ima, morat se ljuljat. Sad je bolje ženi, vidim da me voli, ali teško meni svaka kost me boli. Tada se u krevet mrzovoljno spremam, otkad dođe Viagra, otad mira nemam.